vahasho rike namusiri kuvara wahononga mulaeza wa kerismus ridwamba fa urina krismas ndimini keri lilihanya ka lipasi lote iisinofi krismas ndimini bivili irimininga haso ndinga ni sihona vaataleli vote na vatecheresi vote

vuhikuambiwana uh, yosefa nga ha mariya ufi u do beba murwa ane wa domuira zina la yesu nga u ri ndi ene ane a dochiza vathu vawe ba zvivini zawe mnaf aannaur eh, oys kajie maria songovononga kamusi mariya tosilinga zinwe henefo avo vamutu watovela kamujie zvine za vaka maria kuvona rau dhiwala

zvine zvambazvori yesu ukoda samuchidzi uchidza hufanerova hunandava va haxho hapa unifanero vauna mapfungo ane havuyato bva muchidzi achibva tadulu achidapano xangoni zvino karisedzo ri murena jesu ukoda samuchidzi mulanduwu rivarapfa ka yohane yo toma59iri riya zvidiva zva uri ribva mudzimuni one shangolote vatecheri sangoloe lovumburuchea kamsanglo lovumburuchera kamuvi ino iflamu eh, hapa sang lipasi lote vatu vote varemana vachena vantana vapasi nisongo vavona vorala eh eh vumburuchkamvi eh, eh, shango lote likotiwana liku li rangiwa kana lichi ko eh, muvi aniya vasathani zvino mudzimu a tatulu a zwi vona wo ri lawe hange kha 411 upfi zvithu zwote zwe mudzimu aa zwi zvichiyamba na vathu ozvisikera uri ene mudzimu atipine ngazo na vatu ro sikela ro va ro sikerwa u ri mudzimu a diphine nga rine we were created for god's pleasure ro va ro sikerwa uri mudzimu aa diphine nga hei tshiko ino pfi vathu zvino hene yo tshiko ino pfi vatu biblia iri nga zvila zva vo adamu va chiwisiswa nga ho yo sathani ekha nowa zva vweta zvo rixango lote lipasi lote li wele zva ndhani zva sathani kana live nga fasi ha ndyango ya sathana zvineezvi sathana ako langa zvi yambo rihela tshiku nopfivatu yo no vaphfuli dzawe ndi nga o pawulo wa ku ambana chividzo cha varoma u rivewe ro chinya rote rote rotenga lipasi ro chinya rote a huna na muvuya rote ro chinya ro tayiwanga vurhena ha mudzemu zvinezvamba zvori vatu rova rikanyimere ine rova ringasikonodibvisa kayo rovavriva ne biviria yareka paulo akufunza chipidzo cha vaefeso urikare voine nova ni vafu nova nofa zvivi ni zvanu zvino satani zviamba zvori riapa muvusoni wavo wawe rova ri vafu zvinoamba zvori rova ro tumuruwa

muvi zva votoda uri ri to da ri chiziwe ri lamukisiwe hava kha vagalata 14 yona iri 3kbaa yesu i ri yesu we a dinekedza a cxiitela zvivi zvaxo uri ari bvise chifingani chivi chine rava khacho nga he mudzimu ari khotsi ya xohi a zvi funa hapfimurena jesu o da u ri ari bvise Catchy finger TV. kazull mm, bi yrine vaerova risakon uibvsa rinna ziolki za nazhelede za na maimo ao na mabndu ao na vutali hah nazaens zahnaziogr na mwe za mateltel heneala rovaakn ubvsa asi hamvi ufirfiro hiziwa ro lamulriwa taheza ri na smas yaminrsmas wkamba ysu aida fano sangnabebiwasa mutu uri chiza nga u ri lipasi lot yesu asatu da lova lo vumbuluchela ka muvi lchiko langiwa nga muvi aniya vasathani ino fula muzimulkosmbeza a uri eh, rn rova ringa skonovaiwa rova ringa skonopfi vana va muzimu mara yesu a a arival luka1 rfri ene mune murena jesu aciamba u ri ene oda u yitani ro vuto uvuzwori u doda aytani mara ene munka rfka luka19 Um, khanima ya fm u ri nga u ri murwa muthu oda u tota na u txhitza vo kgelago mutetelesi murina jesu vo da u ri tota hezvi ri kokaka rika ro takalara krisimasi na minina zwothe heni pala navo vanm'we va txi nga yi takalalisa zvim'wevokana va sa pfesesi ri neka ri pfesengaori krisimasi i titu txacho vakriste voni va teidi tetelesani bibilia ya muzimu iri yesu u ri ndoda u tota na uchiza vo kelao nga in'we ndila riilani ri pasiya muvuso wa sathani rova ri chi viziwa ufiri vageli ro khela nga uri rova rixicheko muzimuni zwino yesu ava kota urimini a ri tote a ri tomole a ri chize a ri lamulele kha u va pfasiya muvuso wa sathani rixi kosezaapa ka nidopha yesu achiri vatu eh, vote vane vaita zvivi ndipfuriza zvo ne zvivi asumbezaka 35 zvauri vane vaita zvivi avanga jeeniangeni ndunu yavo yehovha ye davhida ari changa nduulilera ori ndipezendojena nunu ya yehoha maduva sa peri yeri zvino murwa mutu ararianivoforora

ivoini ya va one yesu wangobebiwa nga zi25 dza disemba duvahelo loto nangiwa uri nga uri awu na wevau swi rekoda owi veya u ri i diveori obekwanga dzingana in lavo to nangiwa ha nga van'we vaulwani wa a vutendi wa uri ka risokrini i 25 za isemba ni zina ni duva pfareri la duva lavukuma la yesu o bekangalo ino ari tuva na ndava nawiri obekwanga dzingana lni gi ai mapfuno malrriyesu obebiwa vanxann

iri yesu adova avavudza ari ngongo ndiyani vudza ndi ne munango wa dzingu ndine munango dzingu zvikamba vatu vo chidzavo vana vamudzemu zviyambazvori ndine ane vanokonyagohumera mudzimuni

riiciko tarale ni lipungo la na ufi ndi krismosiamin

suapalakaate118uri kha hi litombo ndi do fata cxividzo changa na dzikoro dza vudzula vafu azinga xikoni cxividzo cxawe yesu e uko amba vatu vo chiziwao vo rembulu wawo ve a va cxhiza ava lamukisa ava voforola vuvini hangeni movbusoni wa satana uneafi ro variyaninge rotovumbuluserwa haninge zvila mukalavo adamu veravarikavo rote va cxiwa hapfa ka vaefesa ya utoma ricivovala 22 na 23 iri hunho zvote ho yumura na jesu uh, ahoy kotsi ya jesu ha vakhotsi ya jesu vo jehovha huno zvote o zvi veya ari heyo onkwami wa vo yehovha vo zvi veya pasi hamilenje yawe biblia cifndeiteri tsina asi tsinini ndruri asi nga fasi ha milenje ya yawe nyi hoyo murena jesu chivizoi canewa ne enenyi ene murena jesu aewa chivizo nga nyi nga kotsi yawe vo jehovha mulandu uri ave thoya zote kacho ni yavona vatecelesi krsmas ndi duba la utakalelaza ur Eh, yesu vovo datroma chitu chinofi chividzo ngaori yesu achida hova usina chividzo hoto va na tembele na nasutusa, roba, rofa, na zvitu zva chiyuda vati rine vanga nda rova rovhalelea risakunova chipida chazo maramuri na jesu ari kaelitombo ndidofata chividzo ndidotoma chitu chinofi chividzo ndidotroma ministre unopfi chividzo

tiri zvino chividzo ni muvili wa yesu ufisu liwe dzina la kereke kana chividzo izingudza yesu radova ravidzo ofi muvili wa yesu zvino arali bivili chiri zvithu zvothe zvipfiyo zvezvaba zvi fasi handango ya aba mulwani vo satane zvino mudzimu ingaka hi ci chibidzo chawe ono zvi jiulula azvi beya fasi ha milenje ya yesu milenje ya yesu ika mini ika muvili wawe muvili wa yesu ndi mini ndi chibidzo chawe haleluya cxiviso swi yamba yini mutendi ara li no chidziwa ni cxipida cha chiviso izvo zvi yamba zva wuri halahala mandha sathani a wulanga na wukunda na uxengeza na mini a fasi handyango ya nun'wana wa mudzemu thats wy luka 10:19 i do ni vudza swa uri vonani ndini fa muvuso ndinipa mabuso kana ndinipa mandha a ukandekanya no wana zipame zwichiamba mifudi ya madimoni food hafi na ukandekanya mandha othe achi kande nyi nga kachibicho cha yesu zvinezva chividzo choimera imera nyi cho imera yesu zvinezvaamba zwiri heliapfungo lauri eh, chibizo

Eh, karisike v26 ri karisikvau cinoca 27 ari riva nee vulangi dominion zviamba zwauri hala manhae satani ava chiipinekanya asikuita zvinayafuna asina mwi mapanha asina chinechangamwita chitu ojiwa onewa ini'wana wa muzemu

nenavonirikofi karitrakalele Christmas. mara richikofesesa sauri ndichipinga cha uri yesu voa voda ujiurura manda ote eaafasi ya ndangu ya satane Abwisi wange no chivizo cha mburena ndingazonichiri nga la yesu

ndima yo peseleniyo baefesa 1 ika 23 iri cxone cxibidzoyi cxi ve muvili wawe hone hehadala zvawe ataza zvote ka vothe vote ba bio batendi vafiyo vo chibzaho vo lamulerwaho vo bvisiwaho pasia uvumburuchera pasi a ndango ya muvi zvazvino va fri vo voforowa vakonoamba vari jesu ndimurena vakonoamba vari mudzimu wataduru kotsiya jesu nanevo ndi kotsiyanga nkori yesu achituwa uri vewe ndikotuwa ndiaakotsianga vane vavakotsiyana muzimanipatuxhezi vaasho ni henepo mahayani niko takala nikolazwinena kula niktipinaganakutipinyangao rikori takala ninihenepo hayanimuzimanipauxhezizingi zinhi richiko yoitataberoi ndi dova ndanierecheza ori anilichu ya madikitani anilichu ya maguvanganoni aanilichusokotekateka nashange zvisongofanela aani tu twavo hayani nandi kumbura. twanda humbula ndichigumbura yeso. uto nonda nondamurela na zera zela na totakara ni hayani

tingani richifuno takara takala ri ko takalela mini ri ko papa la yesu kristo muxhizu ri va ri thuse nga yesu kristo achirao amen tecelesi rto vonana a ra li muri na chorivulunga nga kerisimusiye 2021 ri vomba ricxivododo vo tanganangaa mafunga a krismosi ridodo vara tanganaanga checho cxifinga aramurena basa tuvuya naone vachevori vulunga fatuchezeyani m'wana wa mzemu ni dpine blessyo